Sayyidina Abdullah ibn Jubair, pemimpin panglima pemanah yang diletakkan oleh Nabi di gunung namanya Jabal Rumah, gunung pemanah. Ada 50 orang di situ, yang memimpin adalah seorang bernama Sa'id, seorang bernama Abdullah ibn Jubair. Jadi ketika peperangan itu berlaku, pertama yang menghujani kepada kaum musyrikin di bawah itu adalah para pemanah, yang akhirnya kaum musyrikin kocar-kacir lari, ditinggalkan barangan mereka di bawah, dan kaum muslimin pada kali pertama adalah memenangi kepada peperangan tersebut. Maka berbeza pandangan antara panglima para pemanah dengan yang lainnya. Kata Abdullah ibn Jubair mengatakan, kita tak boleh turun selagi tak ada perintah daripada Rasulullah, karena Nabi suruh kita tidak turun menang atau kalah. Nabi berpesan menang kalah jangan turun. Namun yang lain mengatakan peperangan dah usai, Nabi suruh kita bermakna kalau masih berlaku peperangan maka tak boleh turun. Karena mereka sudah lari, maka kita berhak turun untuk mengambil as-salab. Salab itu orang kalau berperang dan dapat membunuh kepada orang kafir yang membawa harta, si pembunuh itu berhak untuk mengambil harta yang dimiliki oleh si kafir, baik itu pelana kudanya, pedangnya, dan sebagainya. Itu namanya salab. Kaum muslimin melihat harta rampasan kaum musyrikin yang ditinggalkan, maka mereka adalah berhak untuk mendapatkan harta rampasan perang daripada ditinggalkan oleh kaum musyrikin. Maka ramai daripada mereka turun ke bawah. Perkara ini dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahussunahum bi'idnihi. Allah sudah memenuhi janjinya dengan pertolongan yang diberikan di dalam kamu membunuh kepada kaum musyrikin dalam peperangan Uhud. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum, dan sehingga kamu fashiltum, gagal di dalam mematuhi perintah Nabi Muhammad SAW yang melarang kamu untuk turun daripada gunung. Wa tanaza'tum fil amri, dan kamu berselisih satu dengan yang lain. Satu nak turun, satu tanah daripada gunung itu. Min ba'di ma araakum ma tuhibbun, kamu berselisih itu setelah Allah tunjukkan kepada kamu kemenangan yang kamu suka. Yani sudah menang, mereka suka kaum muslimin, suka kemenangan itu, kaum muslimin suka karena itu yang dicari oleh kaum muslimin. Akan tetapi karena perintah Nabi tak boleh turun menang atau kalah, maka mereka antara dua perkara. Ada karena turun, karena menganggap menang, ataupun mematuhi pada perintah Nabi, menang atau kalah tak boleh turun. Wa asaitum, lalu kamu bermaksiat, melanggar kepada perintah Nabi. Mimpa dima'alakum matuhibbun, setelah ditunjukkan oleh Allah SWT perkara yang kamu suka itu kemenangan. Minkum mayyuridud dunya wa minkum mayyuridul akhirah. Di antara kamu ada yang suka dunia. Siapa yang suka dunia? Yang nak turun nak ambil barang. Wa minkum, dan di antara kamu wahai para pemanah, mayyuridul akhirah, yang menghendaki akhirat. Yani apa? Dengar cakap Rasulullah yang melarang untuk turun. Maka turun ramai daripada mereka. Ketika turun, baru diserang oleh Khalid bin Walid yang ketika itu belum memeluk kepada agama Islam, sehingga ramai daripada kaum muslimin yang syahid dalam peperangan Uhud. Lebih kurang 73 orang yang syahid dalam peperangan Uhud. Allah berfirman, walaqad afa ankum minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Di antara kamu menghendaki dunia, yang mereka itu adalah turun ke bawah. Di antara kamu menghendaki akhirat, yang tetap berada di atas gunung, yang pada akhirnya beberapa orang yang berada di atas gunung itu, di antaranya panglima perang sendiri yaitu Abdullah ibn Jubair, dibunuh dan syahid di atas gunung Uhud. Dan beberapa orang yang lain
hanya 5 atau 10 orang yang tidak turun di atas. Mereka dibunuh di atas, termasuk yang di bawah. Tsumma sarafakum anhum. Lalu Allah Subhanahu wa taala sarafakum anhum, yakni masih dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tidak dibantai semua oleh kaum musyrikin. Liyabtaliyakum, demi Allah untuk menguji kepada kamu. yakni dengan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hukuman kepada kaum muslimin, dengan ramainya yang dibunuh, ramainya yang luka-luka, itu hukuman dari Allah, ujian dari Allah karena melanggar kepada perintah Rasulullah. Walaqad afa ankum, Allah sudah memaafkan kepada kamu, wahai yang melanggar, wahai yang tak dengar cakap Rasulullah, wahai yang bermaksiat dengan Rasulullah, yang melanggar daripada dilarang untuk turun, mereka turun, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memulakan dengan kalimat maaf agar supaya tak ada sesiapa yang berani mencerca sahabat Nabi Muhammad SAW. Maka pada akhirnya kemenangan itu, kekalahan dialami oleh kaum muslimin, dan termasuk Nabi sendiri yang terluka dan Nabi bersembunyi di atas gunung untuk mengelak daripada kejaran kaum musyrikin Quraisy yang ingin mencari dan membunuh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kesimpulannya, masih ada sesi yang kedua berkenaan dengan berlakunya peperangan Uhud yang akan disambung insyaallah pada kelas yang akan datang. Intinya adalah apa kita dapat pahami adalah konsep musyawarah perlu untuk ditegakkan. Yang kedua, hasil keputusan musyawarah adalah lebih menghampirkan kepada kebenaran. Bermaksiat kepada Allah dan Rasulnya boleh menjadi sebab kekalahan atau tidak tercapainya kebenaran ataupun kemuliaan. Oleh karena Allah Maha Suci untuk menjadikan tujuan yang mulia boleh dicapai dengan cara bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah kemenangan boleh didapat daripada Allah Subhanahu wa taala tanpa meletakkan ketergantungan kepada kekuatan. Mengambil sebab bukan bergantung kepada sebab, tetapi bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kelima adalah konsep untuk tidak menjadikan sandaran kita adalah orang-orang musyrik untuk meraih kemenangan, adalah perlu menjadi lambang kepada kaum muslimin. Inna la nasta'inu bil kuffar, kami tidak meminta pertolongan kepada orang-orang kafir. Demikian kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan manfaat kepada kita, penghayatan daripada sirah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hada billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.